Hola, dyma pumed fog am UAL datblygu gemau. Roedd yn syml cyflawn dau astudiaeth achos, un oedd sut mae Islamophobia yn byd ar ôl 91 wedi cael effaith troi o game CSGO, a hefyd sut mae franchise Call of Duty yn cael effaith ar seicoleg plant. Roedd yn syml ymchwiliaeth mewn i pryd, pwy, pam a sut am gwahanol ffynhonan eichau am dau astudiaeth achos dwi wedi creu. Roedd creu y dau astudiaeth achos yma, dwi wedi gweld fod llawer o cyfryngau yn hoffi beio cyfrwng arach fel y newyddion yn hoffi beio gemau fideo yn tro yn achos yma i trio cael fwy o gwylwyr ar y newyddion yn lle chwarae gemau fideo. Ond mae'n amhosib di ystyried beth nhw'n dweud oherwydd rhai nhw yn cael pwynt i ddweud am gemau fideo. A hefyd wedi ymchwilio mewn i sut mae pobl yn canfod themau gwahanol yn ystod adegau gwahanol. Yn yr achos o'r CSGO as Islamophobia, dwi wedi ymchwilio mewn i sut mae pobl wedi canfod y themau o terroristiaeth ar ôl 91. Dablygais y sgil o meddwl yn feirniadol yn ystod ymchwilio mewn i rhan o hefyd dwi wedi angen edrych ar y dau Dwi wedi angen cael ffynhonnau am dau astudiaeth achos a meddwl am pam nhw wedi creu, pwy nhw wedi creu am ac yn y blaen. Un problem dwi wedi dod ar draws yn ystod ymchwilio am y dau astudiaeth achos yma oedd mae'n llawer o ffynhonnau yn tueddu i un ochr o'r dadl a ddim ystyried yr un ochr arach. Y ffordd dwi wedi dod dros y problem yma yw i cael fwy o ffynhonnau rhai o'r dau ochr o'r dadl a felly dwi gallu trafod pob ffynhonnach ar y cyd o'r dau ochr dadl gan trafod gwachau yn y ffynhonnachau ar ei wybodaeth. Hefyd, dablygais sgil o meddwl ar agored am themau gwahanol, fel Islamophobia troi adeg Americanaidd, a dwi yn gwybod nawr pryd a sut a'r effaith mae rhai themau yn gemau, ffilmau ac yn y blaen yn cael ar canfodion pobl ar y pryd. Yn ychwanegol, ni wedi mynd i EJX mewn Llundain. Ond dwi wedi cael y siawns i cyfweld gyda tri datblygwr gwahanol o'r Prifysgol Wrexham. Ble gallu gweld gemau newydd nhw'n datblygu a sut mae'r datblygwr yn creu syniadau nhw a trafod y dechreuad yn y maes gemau fideo.